Greetings, greetings, greetings. Tell mi supm. Yuh fraidy fraidy? Yuh know seh a nuh God gi yuh da spirit deh though, fi fraidy fraidy. Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, den click di like button, drop one comment below, and share dis video wid everybody weh yuh know. And if yuh nuh do it yet, now a di best time fi click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a wah a gwaan right yah so. 5 o'clock Jamaica time every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from Paul's second letter to Timothy, chapter 1, from verse 1 to verse 18. Timothy, dis a Paul, Jesus Christ apostle. God pick mi fi be Jesus apostle and send mi fi go tell everybody bout di life weh God promise fi gi wi if wi believe inna Christ Jesus. Timothy, yuh come in like mi owna pickney weh mi love. Mi pray seh Father God and wi Lord Jesus Christ wi show yuh love even though wi nuh deserve it. Mi pray too seh him wi good and kind to yuh and gi yuh peace inna yuh heart. Every time mi pray to God, mi memba yuh and gi God thanks fi yuh. Mi pray to God just like how mi grandfather and fi him father and fi him father father dem used to pray. And mi conscience nuh bother mi. Mi memba how yuh did bawl, and it mek mi waan fi see yuh. Cause mi know seh if mi see yuh, mi woulda happy. Mi memba how yuh trust inna God nuff nuff. Just like how yuh mother Eunice and yuh grandmother Lois did believe inna God and did trust inna him nuff nuff too. Mi sure seh just like dem, yuh believe and trust inna God nuff nuff too. Sake a dat, yuh must mek sure seh yuh gwaan use di gift weh God gi yuh when mi did put mi hand dem pon yuh and pray. Cause di spirit weh God gi wi never mek wi fraidy fraidy. God spirit gi wi power, love, and mek wi can control wiself. So, nuh shame fi tell di people dem bout God. Nuh shame fi seh yuh know mi neither. Just true dem fling mi inna jail cause mi serve God. Use di power weh God gi yuh. Suffer wid mi and gwaan tell di people bout God. God save wi and pick wi fi be him people. A nuh cause a nothing weh wi do mek him do dat. God pick wi cause him did plan fi good and kind to wi. Way before time, him did plan fi show wi love, even though wi nuh deserve it, and send Christ Jesus fi save wi. Now, Jesus Christ, wi Saviour, show wi how him kind when him come and mek it so dat wi cyaan dead. Him teach di good news so dat wi coulda understand weh it mean fi live fi ever. A da same good news deh God seh mi fi teach. Him mek mi one a Jesus apostle dem, so mi coulda tell di people dem di good news. A cause mi teach di good news mek mi a suffer now. But even though mi inna prison, mi nuh shame, cause mi know who mi believe inna. And mi know seh him wi keep safe all a di sitten dem weh him trust mi wid till di day God come fi judge wi. Yuh see, di sitten dem weh mi teach, tek care and follow dem. Nuh teach nothing different. Yuh fi do dis wid di sitten dem weh wi believe and weh Jesus Christ gi wi, and wid di love weh him gi wi too. Guard di sitten dem weh God gi yuh fi teach. Guard dem wid di help a di Holy Spirit weh live inna yuh. Yuh know seh everybody round a Asia side turn dem back pon mi. All di one Phygelus and di one Hermogenes. Mi pray seh God wi good and kind to Onesiphorus and him family, cause him never shame fi come look fi mi inna jail and fi mek mi heart happy. When him reach a Rome, him look fi mi hard hard and never stop till him find mi. Mi pray seh pon di day God come back fi judge di world, dat him wi good and kind to Onesiphorus. Yuh know seh him did help mi nuff nuff when mi did inna Ephesus. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.